Mwohn ei pahn doula, I men wia ei kaping kalahngan kihong Koht pwehki ansou mwahu me e pil ketikihong kitail, kitail en kak pil pwurehng tuhpene. Kalahngan kihong Koht pwehki ansou mwahu me e pil ketikihong kitail. I men shareong kitail nan Luk 10, iretikitik 30 lel 37. Dahme keieu kesempwal wasaht duwen mouren iei ohl en Sameria men me sewesehda ohl emen me iei mihmier nan eh kahpwal pwehki aramas arail keme de aramas arail wia. Aleluia. Pwuhk Sarawi mahsanih me, nan I pahn wadek ni lokaiahn wai, e mahsanih ni iretikitik 30, Luk 10, iretikitik 30 lel 37, e mahsanih, A Jewish man was traveling from Jerusalem down to Jericho, and he was attacked by a bandit. They stripped him of his clothes, beat him up, and left him half dead beside the road. Hallelujah. By chance, a priest came along, but when he saw the man laying there, he crossed the other side of the road and passed him by. The temple assistant walked over and looked at him laying there, but he also passed by on the other side. Hallelujah. Then a despised Samaritan man came along, and when he saw the man, he felt compassion for him. Going over him, the Samaritan soothed his wounds with olive oil and wine and patched them up. Then he put him to an inn where he took care of him. Then the next day he handed the innkeeper two silver coins, telling him, "Take care of this man. If these bills run higher than this, I'll pay you the next time I'm here." Hallelujah, Jesus. Maing ko, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nin duwen Sises eh wia karasaras ehu ong iei ohl emen de sounkawehwe kosonned men. Pwehki ma kitail pahn wadek ni tapio, ni iretikitik 25, e kadehdehiong kitail me ia ohl menet e peidengkihong Sises, dahme I pahn kak wia pwe I en kak ahneki mour soutuk? Hallelujah. I en kak have eternal life. I en kak pedolong nan wehin Koht. Sises sapeng, mahsanihong ohlo me, ke anahne poakohng Koht sang nan omw mohngiong, nan omw kehl unsek, nan omw madamadau, nan ngenomw unsek. Hallelujah. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me, right, Sises, Pwuhk Sarawi mahsanih me, the man answered, then who's my neighbor? Ih ansou me ohl menet de sounkawehwe kosonnedo men prove he is a neighbor, pwehki Sises mahsanih, you have to love your God from your heart, from your souls, from your mind, hallelujah, from your strength, and then love your neighbor as you love yourself. Hallelujah. Automatically, ohlo wehwehki me ke anahne uhdahn poakohng Koht mahs. Ahpw e men prove soangen ia uwen ei pahn poakohng mehn mpei, ia uwen ei pahn kak poakohng irail kan me wiewia ie de ia mwomwe ei pahn kak poakohng irail. A ih me Sises wia karasaras wet. A man wia ah journey pwehn kak kohwei en kohla Jeriko. Oh so, aramas suwed kei irail ahpw tuhwongedi iei ohl en Suhs men me wia seiloako, irail keme lao kerenieng pahn mehla. Pwuhk Sarawi mahsanih me priest men ni ansou me kaid wasao, e kadehdehiong kitail me e sohpeilahsang, e wetlasang ni ansou me kilangada ohl me mih mwo, me kerenieng pahn mehla, kamakamehro. Hallelujah. Pwuhk Sarawi pil mahsanih me keriemen ohl iei ohl me kin assistant nan mwomwohdiso, assistant in the temple. E pil kilang ohlo, e pil sohla, e pil iei wet sang ni ansou me e kilang ohl teio. Hallelujah. Pwuhk Sarawi mahsanih me ohl riemen menet iei soundoadoahk nan mwomwohdiso. Ira wet sang, ira kilang aramas me kereniong mehlahro, me kamakamehro, pohn ahlo, ira sohte sewesehda, irail iei wetla sang oh kohla ni, kaidla ni ehu ahl tohrohr. Ahpw maing ko, soundoadoahk nan mwomwohdiso, irail me kin wia soahng koarusie, irail me kin wia sakramento koaros, me sakramento me rasehng iei wia kapwopwoud, padahk, ia kasarawi aramas. Hallelujah. Papadaisi aramas. Soahng koarusie me doadoahk nan ehu, doadoahk nan mwomwohdiso irail koaros wia. Irail mie arail title, mie arail, re padapadahngki mahsen. Iei aramas pwukat me kilang aramas me ohlahro, aramas me pahn mehlahro, aramas me wonohnehr pohn ialo, pwehki e anahne mehkot. Ahpw ohl pwukat iei me doadoahk nan mwomwohdiso ko, irail sohte sewesehda. Irail wetsang, irail wetsang, iei ohl me kamakamo, me kereniong mehlahro. Ahpw Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me ohl emen iei e wia journey ohl en Sameria men, the Good Samaritan. Ansou me kilangada, ansou me kaid wasao, ansou me kilangada ohlo, e felt compassion. Ni ansou me felt compassion, e wiahda ah ohl ako. E kihda ohlo pohn nah iei donkio, e ahpw wahlahng wasa me e pahn kak kommoal ie. Nan pere kan de nan mwomwen motel me aramas kin netiki pwe aramas en kak kommoaldi loale. Hallelujah. Pwuhk Sarawi mahsanih me ohlo kihla iei aramas menet me ohlahro me kereniong mehlao. E wiahda ah ohl ako, pwain ah pereo, pwain soahng koaros, oh e pil ndaiong pwihn me doadoahk nan iei nan motelo, de nan wasahn meir ko, e kadehdehiong irail de kasalehiong irail me kumwail pahn, ma e runs higher, ma e pil kohda pweine, mwo pahn ndaiong ie, oh ansou me I pahn pwurodo, I pahn pwurehng pwain. I pahn pwain soahng koarusie. Okay, maing ko. Dahme keieu kesempwal wasaht pwehki ohl me peidokohng Sises. Ia mwomwen ei pahn kak poakohng mehn mpei? Oh, glory ong Sises. Sises karasaraski ohl emen mehn Suhs, ih pil karasaraski duwen ohl riemen, irail pil tohndoadoahk en, irail mehn Suhs me wia doadoahk en iei Kauno, me doadoahk nan iei mwomwohdiso, me wiewia doadoahk koarusie. Ih pil karasaraski ohl en Sameria men. Kitail koarusie wehwehki me mehn Sameria oh Suhs, irail sohte kak ehupene. Irail sohte kak agree-pene on a lot of things. Hallelujah. Pwuhk Sarawi mahsanih me irail ko me padapadahngki mahseno, irail ko me wiewia en Koht ah doadoahk, irail ko me wiewia sakramento ko, soahng koarusie sohte lipilipil, menda wia pwukoa nan mwomwohdiso. Ni ansou me irail kilangada ohl menet, irail sohte sewese. Irail wetsang ohlo, irail pirekeksang ohlo, irail wetslahng wasa kis de ni ahl ehu tohrohr. Ahpw ohl men, iei pil wia ah seiloak, ohl en Sameria men, ni ansou me kilangada, oh, glory ong Sises. Ni ansou me kilangada, e felt compassion. Keieu, I men kadehdehiong kitail me picture wet de karasaras wet, e kadehdehiong kitail duwen Sises. Sises ni ansou me kilangada aramas ko without shepherd, he felt compassion. He felt pity pohn aramas ko me sohte sileparail. Hallelujah. E poakohng irail, e move with compassion. Iei Sises Krais. Sises Krais, e pil kasalehiong kitail nin duwen eh sacrifice eh mour ong komwi oh pil ngehi pohn lohpwuo. E wia good example ong komwi oh ngehi. Ahpw maing ko, dahme I men sewesehkin kitail wasaht? Ei topic me I men sewesehkin kitail wasaht koasoia, there is people who paid the price and there is people who did not pay the price. Oh, hallelujah. Let me say again. There is some people who paid the price, and there is some people who did not pay the price. Eri e kesempwal ong kitail, pwehki kitail kak wia souleng kei, kitail kak pil wia aramas sounpadahk kei, kitail kak pil wia soun aramas kei me wiewia en Koht ah doadoahk, me kaskasarawi aramas, me kapwopwoudi aramas. Hallelujah. Me mihmi nan title. Oh, hallelujah. Kamehlele me tohto pil wie, ia, raparapahki title. Me tohto pil uhdahn tengtenge title. Me tohto pil men pastorlahr. Me tohto men, ia, wia tohn doadoahk kei, pwe ren kak, ia, wia en Koht ah doadoahk. Ahpw dahme keieu kesempwal wasaht me I men kasalehiong kitail? Sohte katepen title ko. Sohte katepen, ia, pwukoa ko. Ma I pahn ahneki ahpw sohte passion rehi, eri e wasted me e mihmi rehi. Hallelujah. E wasted. Aramas menet me sewesehda ohl me iei ohlahro, e sohte iang mihmi nan pwukoa. E sohte iang me pil kadehdehiong kitail me e iang pwihn en doadoahk nan mwomwohdiso. E pil mie ah title. Soh, e sohte. Ahpw ni ansou me kilangada ohlo, me ni ansou me ohla, e ahneki passion, e move with compassion. Hallelujah. Eri e kesempwal ong kitail, pwe kitail dehr tangitange iei pwukoa, kitail dehr tangitange title, ahpw sohte passion rehtail. Oh, glory ong Sises. Ih kesempwal en wasaht dahme e kasalehiong kitail. Pwe ohl riemen me kohla irail kaid wasao, kilangada ohl me iei ohlahro, ohl me pahn mehlahro, me kamakamehro. Irail wetsang, ahpw irail tohndoadoahk nan mwomwohdiso. Irail wia aramas kei me dehdehkihla arail padapadahngki mahseno, iei wiewia sacrifice, soahng koarusie pwukoahn nan mwomwohdiso. Hallelujah. Dahme wia? Dahme ira wia? Ira sohte feel compassion. Oh, glory to Jesus. Ahpw ohl en Sameria men, me pil sohte kak ehuong mehn Suhs. Oh, hallelujah. E kilangada ohl mehn Suhs me kereniong mehlahro, me kamakamehro. Dahme wia? Ni ansou me kilang, e feel compassion. E move with compassion. Ih wiahda ah ohla ko. Pwuhk Sarawi mahsanih me e kihong wini, iei soangen wine, oh iangahki oil olive, me e kihong ni kilin ohlo, pwe en kak mwahu, en kak soanamwahu, en dehr kehn medek. Ih kihda pohn donkio, oh wahlahng nan wasa me pahn kak soandi ie. Ih pil pwain pereo, de ihmwo, wasa me pahn kak mihmi loale. Oh e pil kadehdehiong kitail me ni ansou me e pahn kohda pweineo, e pahn pil pwurodo, e pil kihong iei aramas ko me doadoahk wasao. I challenge you and I challenge myself. Oh I men pwurehng kakehlaka komwi oh ngehi. There is some who paid the price, and there is some who did not pay the price. Oh, glory to Jesus. Mwein ale komwi oh ngehi, kitail iangete pil rongorong mahsen en Koht. Mwein kitail pil iangete uhdahn enjoy dahme mahsen en Koht. Mwein kitail pil iang patipatehng dahme wiwiawi. But when it come to need, ni ansou me ministry de mwomwohdiso de pwihn ehu come to a need for mission, for things that need to be done nan en Koht ah kingdom, kitail pohnsehse. Hallelujah. Eri, there is some who paid the price and there is some who did not pay the price. But the point is, you have to have that compassion ong aramas me mihmi nan kahpwal, me mihmi nan mour ehu me sapwung. Hallelujah. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me Sises e pwilikihdi 99-o, ih kohla rapahki emen me lost-o. Hallelujah. Oh, glory to Jesus. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me iei priest ko de aramas ko, irail mihmihte nan mwomwohdiso. Irail mihmi nan wasa me re pahn kak mihmi ie. Oh, glory to Jesus. Irail sohte ahneki passion. Pwehki ni ansou me re kilangada aramaso, irail sohte sewesehda me ohlahro, me kereniong mehlahro. Ihte me re pwungkihong aramas en mwahu irail. Re mihmi nan arail pwukoa. Ren iang show up, come to Sunday on their way to heaven. Hallelujah. But Monday to Saturday, it's like hell to them. Oh, glory to Jesus. Eri e kesempwal ong komwi oh ngehi, kitail anahne uhdahn ahneki passion-o. Pwe Sises pwilikihdi 99-o, ih kohla rapahkihda me lost. Hallelujah. Pak tohto kitail solahr medewe irail kan me ohlahr, irail kan me mehlahr, me mehla nan ngehn. Hallelujah. Irail kan me lost. Hallelujah. Irail kan me mi nan kahpwal en palingehn. Hallelujah. Kitail focus ong te irail ko me mourlahr ko. Kitail focus ong irail ko me sohte sapwungalahr ko. Ahpw kaidehn ih mwomwen en Sises ah standard en mwo, de kaidehn ih mwomwen ah mission. Ah mission e pwilikihdi 99-o. Then he sacrificed his life and looked for another one that was lost. Hallelujah. Jesus paid the price for you and I on the cross. You have to pay the price, I have to pay the price. Kaidehn I pahn wiahte soun enjoyment, ahpw I anahne pil sacrifice dahme mi rehi. I anahne ahneki passion. Hallelujah. Eri ohl riemen menet, maing ko, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me sohte arail passion, sohte arail limpoak. Hallelujah. Mendahte ohlo peidengki soahng pwukat. Hallelujah. Mendahte ohlo peidengki, a ihs me nin pei? Iao? Domw pwe Sises wia karasaras ehu. Oh, glory to Jesus. E karasaraski priest, ohl en Sameria, mehn Jews. Which is very true what Jesus saying. Eri e kesempwal ong komwi oh ngehi, kitail anahne compassion. Kitail anahne pay the price. Hallelujah. Kaidehn kitail pahn sohpeilahsang. Amen. Eri I men encourage kitail. Hallelujah. Ma kowe men me prepare omw mour pwe ken kak wia soundoadoahk en Koht, ke anahne uhdahn ahneki passion. Ire men alehdahte pwukoa, ire men men pastorla, ire men men wia soahng teikan, pwe ken kak en aramas en dehdehki me mie mwahr mihmi rehmw. Oh, glory to Jesus. Ahpw sohte passion. Glory to Jesus. Eri I men sewesehkin kitail, I men pwurehng katamanohng kitail, I men pwurehng iei ia kihong kitail passion wet, pity wet me Sises me karasaraski duwen ohl menet. Maing ko, ni ansou me kilangada e feel compassion. E sohte ah pwukoa. Sohte ih mehkot. Ahpw dahme wia, e pay the price. Mwein ale ke kak pil wia souleng men rahnwet, ke ahpw sohte pay the price. Ansou me anahn kohdo, mwein sohte omw passion en sewese the kingdom of God, en sewese mission me wiewiawi, en sewese mahsen en Koht me wiewiawi, en sewese omw spiritual life me ke wie rongorongo, iei mahsen en Koht. Hallelujah. Eri I men pwurehng katamanohng kitail oh kakehlaka kitail, oh ma kowe men me duwehte priest riemen menet, me ni ansou me kilangada anahn, irail sohpeisang. Hallelujah. But mehn Sameria wet, e sohte iang pwukoa nan mwomwohdiso, e sohte ah title, ahpw e feel compassion, e pay the price. So I want to challenge you and myself. Kitail anahne duwehte iei the Good Samaritan me Sises karasaraski. He felt compassion and he paid the price. Hallelujah. Not no passion and no pay the price, but felt passion and pay the price. Koht en kapaiada, kapaiada eh mahsen. Kalahngan oh Koht en ketiket rehmwi oh en pil ketiket rehi. Till next time. Kapinga Koht. Amen.